Pamiarsa, timbungan dados silih tunggil ajengan khas Bali sane kantun lestari kantos mangkin. Kuliner tradisional puniki kaloktah madue cita rasa sane kuat antuk kawentenan basa genep sane rauh saking jejaon khas Baline. Timbungan ketanyane sida kapanggih ring upacara kaagamaan utawi rainan ring Pulo Bali, sakewanten rawi mangkin timbungan khas Bali sampun sida kapanggih ring warung sane ngadol ajengan khas Pulo Bali. Timbungan ketanyane maolah nganggen daging ayam, sampi miwah bawi. Daging inucap mabasa genep, sane ngawinang ajengan puniki ketah kasuguhang ring acara agama. Timbungan ketah taler kajangkepin lawar miwah nasi. Ya, kalau di Bali itu kan ada istilahnya basa genep. Kalau di sini tuh ada yang spesial, ada nambah bumbu rahasia. Ada bumbu keluarga gitu ya? Iya. Biasanya timbungan itu disajikan saat apa? Biasanya di Bali? Biasanya timbungan itu setiap penampan Galungan dan penampan Kuningan. Jadi supaya orang-orang tuh kangen rasa timbungan Galungannya, saya yang menyajikan. Biasa untuk membuat rasa kangen Bali. Iya. Disajikan ditemani dengan apa saja biasanya timbungan? Oh, timbungannya ada lawar plek, ada lawar anyang, dan yang lain-lainnya. Banyak ya? Ya. Biasa. Mulai dari harga 20 sampai 35. Lama nggak proses pembuatan dalam sebuah buat timbungan itu? Sampai 2 jaman. 2 jaman satu Ya. timbungan itu. Ya. Biasanya daging yang digunakan itu menggunakan daging apa? Biasanya ada ayam, ada sapi, dan menggunakan babi juga. Tarasa saking jejaton nadosang timbungan nenten wantah pinaka ajengan, nanging taler pahan tetamian ajengan Bali sane patut karaksa tur kauningin majeng kramane. Yening kramane jagi ngraksayang ajengan timbungan khas Bali, sida rauh langsung ka Warung Pan Edo ring Kabupaten Gianyar. Ari Wiratmaja, Bali TV.